Kela. Hienosti. Kela. Noin, hyvä. Kela. Hyvä. Hienosti yrittää. Kela. Noin, hyvä ämmä. Kela. Hienosti. Kela. Joo. Hirveästi yrittää. Kela. Hienosti. Hyvä. Tuuppa tänne. Ämmä tänne. Istu. Hele. Kela. Hyvä, Hele. Kela. Joo, hyvä. Kela. Hyvä. Kela. Hyvin. Kela. Hyvä. Kela. Hyvä. Sitten Hele tänne. Hele kans. Hele, tutu. Tutu. Hyvä. No, risti. Kela. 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 Hyvä. Hieno pois.